36 tser gaq-ar taef lawr. Aqgar ไลฟ์สด laer ghae khoer แบตเตอรี่ jir taf mirnae nuima jir maqsar sar jawr taef. Aqsur aqtav lar heu-aer dar iq nya laer taef jaqkui ngaeq lar maqngeur de. Ngaq-euq teugar zirjir ler ghaq nar ngaq-euq tsawrmawq nga. Jir ni แบตเตอรี่ jir ngaq jeq lawr. Maqsiq davler maqdavler nya maqsiq-a, heu nymq tiq mr-anr janr-euq de. Aqjox khawf nya-eu tiqjeq ngar lawr. Heugar zaq-euq ตัวแทน geuf-awr nae-euq guiqlanq khof-eu dawq ngaeq lar-eu laer tserdar taq-euq baqda mirnae guiqlanq khof lar-eu dawq ngaeq lar ma de. Ngaq tsawrmyanr nar, miqdzeq laer kur le, miqmyaq tiqpav aqbawr pyur laer ngaq gaq nga lawr. Yawkhawf tiqjeq ngar de. Iqnan guiqlanq khof mawr jeq-aq, องค์การ ACT-euq armaf armur lafkhoer-anr guiqlanq ma laer aernaeq mawf mya. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, ngaq-euq tsawrmawq gharduq hawr nae daefluf-eu zaqdeuq gharduq เป็นเกียรติสูงสุดในครอบครัว Tsawrhaq daq nga laer-a, Aqdui-aq ma nar, irkanr bae-eu baqtaq-awr nae, arlawr baqpaq ni ma laer noeq. Aer-awr ir-a, องค์กร deuq lawr, haer jir-a, nar, heugar, uqduq tanqnymr baqtaq-aer lawr. ซึ่งเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับลูกหลานนะครับ นะ เป็นแค่ลูกเขยก็รู้สึกซาบซึ้งอย่างมาก นี่เป็นเกียรติสูงสุดในประวัติครอบครัวของเรา กรรมการ keuvle, saqlaq maqkeuvle, aqyuif aqtsu maqkeuvle nar ghawqmya, uqduq tanqnymr-anr heugar baqtaq-awr laer baqdzae ler-eu laer aqkaq maqya laer lar lawr. Nar teu baqda mirnae, noeqmawr-aq nar, ซาบซึ้งในพระคุณ guiqlanq bidzae laf-eu เกียรติ bidzae laf gar noeqmawr nya. Nar guiqlanq mawr-eu ACT, Puqsaq kaq-eu ACT kalizaq mawr mawr gharduq ghawqmya guiqlanq keuvle mawr mya. Saq tserler-eu aryamq tiq yamq-anr nae iqnan keuvni, saqlaq maqaer, กรรมการ deuq maqaer, maeqhu maeqnan nan-anr laer-euq gar mrcaw naeqlaf-euq deuq lawr, tiqghaq ma naeqlaf-eu, ngaq-euq paqzaq lawnmr-aq, duqduq maqsiq nya nya lawr. Aqjeq noeqpaq maqsiq-a laer tiqjeq maqsiq lar. Aerkhawf aqyawfmaf luiqluiq luiqluiq-aer lof-aer จัดการ naeqlaf jir mae. Hawqdzar lavsav naeqlaf-eu, termaf naeqlaf-eu, guiqlanq shar sheuqghae-eu, irtav beu naeqlaf-eu, yawqjeq navmr dawq naeqlaf-eu guiqlanq dui ma-aer huiqmya de. Nar, jav siq lawr gar mr-eu yawqjeq navluf lawr. Nar khoertav mq-eu Saqduqli yaerdawq khawf nymr naeq lar deuq jir ni guiqlanq ma laer aer-eu ma de. Aqyawfmaf garda-anr nae dawqcar sheuqghae naeqlaf-awq lawr. Ngaq tsawrmawq jir ni aqyawf yaerdawq khawf nymr Jarlif dzaw-ir-aq tsawrmawq mawqlar khawf ni-aq dzaw-ir mawf mir-a jer. Nar aqyawf nae dzaw cawq-eu teugar aqyawf arbar hawngae ประกาศนียบัตร jav ngar lawr. Aqyawf daefzir lafkhoer nae laqkhaq caer duidui-eu tiqjeq pyeuf ngar teu jir ni. Aqyawf zaqguq gmq ngae nae Miqyaer-euq gar mr-eu nuima anr-eu nae mr-euq khoer lawr. Jarlif jir dzaw-ir-euq aqdir armar nar, paqyar-eu irkeuv irkeuv-aer Jarlif dzaw-ir-euq deuq pyeuf nga. Yawqha dzaw duq ngae อบรม ระยะสั้น taef pyeuf nga lawr. Bala armyav siq dzaw maqsiq, jawrnan armyav jawr dzaw maqsiq. Aerkhawf ni heugar nar arkhof arkhof-aer maqmyan kaq tiqpov mawrdzeur mawrdzeur-aer jawrnan arjawr arjawr lor dzaw-eu. Nar teu aqyawf dzaw tsawq beular mirnae laqkhaq dui ma-aer caer-eu. Nar yaerdawq khawf nymr khawf ni-aq โอกาส bifnaeq laf-awr nae noeqmawr nae dawqcar sheuqghae naeqlar-eu guiqlanq dui ma-aer huiqmya de. Nar khoertav mq-eu guiqlanq dui ma-aer huiqmya gar kar nar pur lar ca-aer ngar siqnya tsawrhaq deuq lawq, yawqghaq nav ngar siqnya tsawrhaq deuq taef ngar nawmaf oenaeq laf-awr nae-euq ร่วมไว้อาลัย laer kur nga taef nawq nar lawr. Nuima-anr heulof-aer noeqcawv-eu nuima cawcaw naeqlaf-euq guiqlanq dui ma-aer huiqmya de. Nar khoertav maqngeur heugar-anr maqoe keuv nya-eu โควิด nargawr ngar-eu baqda mirnae maqoe keuv nya-eu gar mr kaq gar khawf ni jawr online paw hawluf-eu deuq-anr khawf ni-aq guiqlanq ma laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Nar guiqlanq par huiqmawf deuq nar, ngaq-euq pawtav aqyawf beu le jir ngaq lawr nae zir jir le dzeur-eu ngar, ngaq-euq tsawrmawq gar jawr-a siq, aqbur ghaq jawr-a siq, guiqlanq dui ma-aer huiqmya. Ngar oe mr bar-eu laer ngaeqcawq lar mirnan lawr. Ngar jir yawdui ma-aer tmq taer nya, aqyawf bae sheuqlar-eu gharduq ma ja saqlar gharduq ja lar ma nae, yawqha-aer tmq taer-euq baqda mirnae-euq garjir guv-eu saeqnawv taef taef-awr nae lar nya nga mae. Aerkhawf ni-aq, heulof hawdzeur naeqlaf-awr nae-eu, bi danqdzaq ler ma de laer aernaeq laf mae lawr mae bawr nae. Nar khoerkhawf ni-aq guiqlanq durma-aer mq mya, hawteq naeqlaf maqjav, kurlawr ca-ir yacawv-eu lawr. Sanqshaq shaq, siqsawq kurlawr jeq mr dae laf. Ngaq-euq aqbawr hawsar-awr, ngaq-anr cusaer daef laf nar tiqjeq aer daef laf. Aqyawf keuvle dzeur nga nae, yaerkhawf ngaq-euq ความรู้สึก teu jaqbyaq dov mawf nya. Nar ngaq-euq tsawrmawf aqbur aqnyir jawr nga siq lawr. Guiqlanq durma-aer mq mya. Ngaq khawf ni-aq pawrlawq ca-ir zaq shir-aer pyeuf mae. Aqyawf aqda shir pyeuf-eu baqda mirnae, ghawqmya jeq toeqmaeq naeqlaf mae. Gaqdzaq garkawv dov-ar ngae, puqsaq-ar ngae tiqjawr khawf ni-aq, garkanr lawrlawr lavsaq byaq paq nga laer heulof maeq naeqlaf mae. Uqduq ma-aer, meuq aqda tiqghaq pyeuf mya. Aqyawf aqbur binaeq laf-eu taef mr-eu mirtsaq yaerdiq sanrpae binaeq laf-a siq Miqyaer gar mr yawshaq gaq-eu loq jeq tiq mawf par tae naeqlaf. Maqngeur jar-eu guiqlanq huiq-eu dar dar-a. Aqduimaf-euq Aqda Miqyaer nga lawr. Miqyaer maqjawr lof nmr-aq maqya khawf dzoer. Miqyaer maqjawr lof nmr khawf ni-a kar-awr, aqduimaf daef-aer tiqkawv lof-aer maqya khawf dzoer lawr. Miqyaer bae guiqlanq, Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui mawf mya. Guiqlanq ma nawmaf-euq gar oe nae-euq nuima cawcawr daef lar. Zaqmiq aqbur deuq navmaqtser, maeqbir par-euq dov maqsiq ngar aqdir lar. Guiqlanq duima mya de. Bisiq biqgaq mawf-eu heugar, PTYL lar-aer uqduq tanqnymr nae taf nar, aqduimaf tiqkawv lof dovler-awr nae, smqsaq nymr gawr bae, mawrdo tiqkawv lof-aer bafpanq ler ma lawr. Nar khoertaf nar ghofle-awr nae, hawqdzaq le daef le maeqnan-awr le de. Nar teu nar, ngaq-euq tsawrmawq nymr gawr ghofle-eu khaeq-aer bae jav mae. Heugar nae ประมาณ 300 เมตร laer kaq taef nga. Aqduimaf kurzmq can nga ma nar, พิธีการ aqjox ghae nar beu aqkar nawr ผู้ประกอบพิธี saqlaq yawtuq aqyawf ลำดับพิธี aqgeu jeq dzaq nga dzawr mae taef lawr. Nar heu aryamq lafkhoer-awr, ngar paeqzaq-eu zawf deuq nae, teu-eu maeqhu maqsiq heu, ขออภัยครับ ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ คุณสันติ saqlaq yawtuq lawr, มากล่าวแสดงไว้อาลัยนะ ในเป็นตัวแทนของภาค 22 ขอเรียนเชิญครับ Aqyawf nar khoertav Miqyaer-euq guiqlanq dzanr keuvluf laer dawqcawq puq ma lawq. Tiqpov nav uqshoe saqlaq tiq ghaq aerlar-euq lof-aer, ghawqmya pov, Aqda Miqyaer nar aqdui ha gaq-eu ghaq aryamq maqtsaq lar minav-aer, aqduimaf naeq-aer sheuqghawq ghae nga laer khoerlof-aer nuima paer-awr nae nuima nyir mawf mae. Aerkhawf dawqtawvluf aryamq-eu nar, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq lafkhoer tsaqlar jir-euq mae. Teumirnae garjawr-eu aqtsu aqyawf-anr khawf nae ghaq bifmawf mir-a, aqyawf zaqmiq zaqyo aqgar jawr-eu maqkaq lawr, nuima taqnyir laqtaq baq. Aqjeq mirnae nar, aqkaq-euq dawq nar, arpaf yawnymr taef gaq maqngeur-a jeq, yawshuir ghawqgaq yawnymr ghawqgaq, tiqkawv lof gaq jeq nar, teumirnae aryamq tsaqlar nar, aqduimaf zaqha geuf cuir nga lawr. Aernar, zaqmiq deuq jir nuima taqnyir, aqdui kaq-eu tsawrmawf dawqdaq aertaq-euq nar, daqma maqshir nar zaqyo maqbanr laer aer nga. Arlawq heu aqkaq dawqdaq, aqda aqma shir deur nar zaqdeuq tsawrkhav lawr nae ghanr-awr nae, tiqshaev sar tiqshaev daef tsaf mae laer aermawf ma. Teumirnae aqda maqjawr nga laer ghaq taqbaq. Aqdui ghanrcae aqda navmaqtser pyeuf-awr aqda navmaqtser muiq-eu, aqdui-euq Aqda Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr nae uvkaq uvlanr nae sheuqghae luf mae. Khoernav maqtser, aqda shir nar, aqkaq dawq-anr aerma, aqkaq dawq-awr aqkaq dawqdaq-awr, daqshir shir nga laer-aq, yarkhaq maqshir-a jeq, maqshir shir-a nmr maeq maqshir. Daqshir yarkhaq zaqyo-anr taqyaq, maqshir nmr maeq nar Miqyaer taqyaq. Khoernav maqtser paraer taq nga nar, 100 khof-aq zaqnyiq maqdawr coer-a jeq. 1000 khof-anr nar bawrtsanq sanq-iq maqdawr coer, 1000000 khof nar lawq-iq maqdawr coer. Teumirnae aqdui zir lafkhoer pyeuflar-euq jeq dawqtawvluf khoertav zaqha geuf coer-eu khoer nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq aryamq arlawr lafkhoer yamq law tsaq ngae pyeuflar-eu mae laer ghaq khoerlof-aer yurgeuf-awr nae bi daeq ghae mawf nya. Zaqmiq zaqyo aerma yawqjeq taq ma deuq jir lawr. Khoernav maqtser Miqyaer dawq aer-eu 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 1 lafkhoer aertaq-euq nar, tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq nymr maqngeur. Miqyaer nae tsovtaq-euq maqluf maqsaer ir-eu, mqmaq maqbyav zarzir nae maqbyav zir zif-eu nymr lafkhoer jawrler-eu gharduq, Aqda Miqyaer laeqhmq taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Khoermirnae mirtsaq-euq saeqghawv heu cawv-ir ngae, ghaq taqbaq nuima taqnyir. Heu-aq mirtsaq saeqjaev nae pyeuflar-euq bawmawr mirnae, mirtsaq saeqjaev lavpyeuf khof-ir-awr, saflar Miqyaer nae jawrgar daef-eu khoer saflar nyiq jawrgar lavkhof ler-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf aqsurghaq-anr pyeuflar la aernar, aqduimaf-euq gar jawr-eu deuq yawqghaq navluf-eu zir-anr bae, lavtanq khof-eu aryamq jav-eu mae laer siqduq-eu maqlaq mae. Khoermirnae gar jawr yaf-euq iqpaq iqma deuq-anr maqaer ma, yawqghaq navluf ghaq taqbaq. Aqdui yawqghaq navluf laqkhaq caer tavni, suirkaq yurjaq-anr nae hageuf-eu deuq, aqyawf naeq-aer Baqlaqdirsuv mirkhanq-anr tiqkawv lof-aer zaqmawr dzoer ma laer, yawqha aryamq yawqha tsaq ngae zaqmawr dzoer ma laer khoer-aer laqkhaq caw caer nar-a lawq. Maqmar-ir nar, Kalizaq-euq daefzir tsawrshir-euq yawdui nar, laqkhaq caw caer laer aernar, ghawqtser cuiv maqtsaq ghawqdur nga. Aer-awq Miqyaer-euq dawq lafkhoer nar, dawrcoeni aertaq laqkhaq caw caer-awq laer lawr. Aerkhawf ni, aqduimaf heulof maeq-aer nar, taiq mirkhanq-euq sanqpaq sanqma-euq daefjeq daefkawv nar maqtsaq ler ghawqdur nga. Aer-awq Miqyaer dawq-anr maqza daeflaeq nga aqduimaf lawr. Teumirnae dawrcoeni Miqyaer dawq-anr aer-eu lof-aer, aqduimaf-euq saqlaq, aqduimaf-euq aqbawr, aqduimaf-euq aqzawr, aqduimaf-euq aqda, aqduimaf gaqdui dui-eu ghaq, Aqda Miqyaer jawrgar ghofler-euq mirnae, heugar lar-awr nae aryamq lardov-awr damq siq-awr, tiqkawv lof-aer yawbyav yawlawq-aer, aqdui gaq-eu ardov heughaq saqlaq heughaq, Aqda Miqyaer jawrgar sheuqkhof ha ler gharduq laqkhaq caw caer lar-euq le. Yawqha nav khoertav Miqyaer bosav luf guiqlanq ma. Garni taf nar, gar ghaqpyaq-eu zawq ตัวแทน deuq-awr nae-euq อยากจะมอบกระเช้าให้กับผู้มีเกียรตินะครับ Ardanq bae-eu yawbae ghaq-anr bae bifnaeq mawf-eu. Aqduimaf saqlaq lor, bawjur, bawr saqlaq jur. Yaer gar mr ngae, aqkaq bifnaeq laf-eu, lafkhoer mar nya. Aqduimaf-euq saqlaq lor yaqpoeq, ผู้ประกอบพิธี วันนี้ Smr aqjeq nar, saqlaq lor-a. Ngaq tsawrmawq nae arkhof maqkaq maqkar-aer tiqkawv lof-aer gar mr-euq Miqyaer gar mr-eu, tiqghaq tirghaq ghaq bibyaer Miqyaer gar mr-eu. Heugar ghae-euq ngaq tsawrmawq nae maqkaq maqkar Miqyaer gar tiqkawv lof-aer mr-euq. Ngaq laftaeq nar, Kalizaq mr mr saqluf-eu saqlaq, saqlaq zaq. Yawqnar siqle pirma geuf taq-eu mirnae, ngaq pirma nya. Guiqlanq ma de, Miqyaer khanqsaer za dui-awr naqpav. Guiqlanq ma, maqyaw yaw ma lawq. Maqyaw taq-awr ma de. Aqgaq-anr tiqbur maqya laeq ma laer-euq ngar mr-awq Kalizaq mr laer jawr-eu tiq ghaq mirnae dur-aer haqlaeq maqlaq-aer sharlef nga lawq. sar-eu khawf javlef maqnga-eu mir-aer, guiqlanq khoertav guiqlanq saqpaq byaer saqdaq daq taef-a lawq ni. Aqnar teumirnae nymr khawf nya-aq, gar aqduimaf maqsiq jav-eu arlawq, aqduimaf saeq jir-awr mawrkawv nae ghawq-ir taq-eu nar khawf ni-aq, gar mrcawq arlawq, gar aqbur lafkhoer gar mrcawq arlawq, aqyawf nae gar mrcawq kawv lafkhoer, gar Miqyaer guiqlanq-anr teuq yawkir-eu garma ka tiqjeq dawq bi ngaeq-ar ghawq mya arlawq. Ni, gar tu, garma ka sanqner lar meuq-or, lar mar lar, aqjeq tiqjeq dawq laer ngaeq ngaeq arlawq, ghawqmyanr ni maqya ngaeq ngar nae guiqlanq huiqma laer khawf yaer khawf nae ngar nae. Ngeur nar-aq, ghawqdov lar, ghawqdov lar, yawnyaf nae ghawq-ir taq-euq mir-aer tiqdov-awr khawf mya nae arlawq. Dov lar, dov lar, ya dov lar. Aqduimir nae nar-aq, dawqcawq puq gharduq-anr nae gar uqlar taq-euq nae-euq guiqlanq ma gar mr taq-euq lor lor taq-anr nae uqlir-euq mae laer ghawq yaer nymr laer lawr-ir nawr lar lar. Nar-aq saq-eu pov gar arlawq ni. Gar mr-eu lafkhoer-aer jur laer jeq mr-euq ni-aq, saq-eu uqlir-eu ma nawr paer-aq saq yaq-anr siq-awr nae gar ni-eu. Teughaq taef maqngeur, teughaq taef shir-eu jeq pyeuf maqnga lawq. Aqdui mawf pyeuf maqnga. Teumirnae aqyawf nar jeq baw uvler ma. Aqyawf gar mrjir-euq mirnae lawq. Ngaq nae gar mrcawq mae. Aqyawf beu gar mrluiv nga ngar maqmr luf mir-aer, ngar tiq jawr taef-a siq. Ngaq nae ngar lawq, yawqha aryamq yawqha jav mir-aer, Miqyaer nae biflef-eu aryamq maqsiq nya-a lawq. Yawqha-euq jir yawqha maqsiq nya mir-aer, yawnymr yawmanr laer beugar mir-aer lawr jir lawq. Teumirnae daefnan shirshir nan maqsiq-a lawq, deuq lawr. Armyav keuvni jawr laer maqaer nya. Tsawrshir uqpaev tiqbanq laer, saqlar ler-eu tiqsawq-a jer laer aqkaq dawq dzaq nya nga. Jaqlaer bawr-ar nar bawr-eu yawbo-ir tiqbaw, tiqnan tawr baw lawr-aer jir. Aqdui tsar-aq-aer, tsawrkhav khav nar lawr khawf dzaq gar nae, khawf nawr-aer gardawq shir-eu shir nya jer. Aqdui mir-aer tsawrshir uqpaev tiqbanq, saqlar ler-eu tiqsawq-a jer laer, daefnan-aq siqnya mae jer. Shirnan maqsiq nya. Daef-eu arnav kawv-a daef mawf-anr laer-awq nar, aerkhawf maqdaef nya mir-aer, aqda nyiq nar aryamq nyiq-eu jav mir-aer, tiq yar pawv-aq, aqdui tsawrhaq yamq maqjawr nya laer uqshoe aer nya lawr-iq. Ngeur mae jeq, tiq yar pawv-aq yamq maqjawr-a laer, tiq tanr pawv bawrtsanq sanq maqjawr-a laer, tiq myaer pawv lawq maqjawr-a laer ma. Tsawrhaq yaq tiq yar khof taq maqjawr nya maqjawr-eu duidui-awq lawq. Arbawr lar tiq tanr khof teu taf maqpar jawr nya mae jeq. Khaqlo teukhawf arnavni ganr-aq lawq-aq, teukhawf tiq myaer khof khawf nar pav-ir mae laer, khoeq jir mae laer, mir-awq navluf. Heulof-aer keuvle ngar yawqghaq navluf lawr. Aergar mrcawq, ngaqnaeq-aer gar mr-eu, ngaq-euq yaqma pir, aqyawf nar tiq nuikhof 70 byan-a deuq lawr, 70 byan nae aqyawf yaer nga. Ngar nar, mirnuiv khof byan-aq nga 70, 70 taf bala smr siq nga nar lawr. Teumirnae tiq khof tiq khof-anr nya nar, nar ngaq nyiq khof nyir-a. Teumirnae gar mr laf-eu tiq ghaq tirghaq aqjeq dovlar hawq lawr, bawqdzaq bawqdzaq-aer mr laf ma. Iqnan, ngaq byaerdzae yaf laer ya aer ma. Ngaq byaerdzae-aer nar aqyawf nar, aqyawf nar, aerkhawf har taef nmr kaq, Miqyaer ghae-anr mir-aer, shaqshaq khawf yanq yanr khawf, maqsiq nya khawf lawr, yamr taeq yaq-anr siq ma-eu. Tiqnar aqyawf jawrgar ya ghofler mae laer ngar-aer, noeqtmq-anr arkhawf aryamq maqsiq nya. Tiqnar aqyawf nae aer cawq ghofler mae laer noeqtmq ma. Teumirnae iqnan aqyawf aryamq jir-eu mir-aer, aqyawf nar yawbi ghofler nga. Aqyawf nar mirtsaq khoertav noeqshaq noeqyanq-eu jeq-anr maqpar ya noeqshaq nga. Iqnan uvbif-eu nargawr ya nga jir laer nga-iq, teumirnae tsaqtsanr tsanr mar jir ma. Heumawr khawf tsaev dzeur jir nga iqnan, heu tsaqtsanr maqpar maqpar-aer jawr nga iqnan, heugar dzeur jir nae, teumirnae aqyawf noeqshaq noeqyanq-eu khanqlanr-eu jeq-anr heugar ni uiqshawq mir-aer, aqyawf nar yawhuiq mae. Iqnan daef yaf jav jir ma deuq laer tanq-ir. Arjav heupeuv nargawr arjav heupeuv ni uvguv-aer jawr-ir jeq, aqyawf nar maqpar-aer jir ni dzeur saq. Teumirnae ma laer gar mr cawq deuq ghofler-euq khawf, yayaf-eu ir maqjir-euq deuq yajawr taeq yaq nga lawr. Teumirnae yaqlo mrlar-euq ghawqyir mir-aer aqkaq dawqdawq ya ngar, sanqcawq nar tiqbanr tiv lar mae laer, Canrcawq nar jir dzeur-a nae laer aer nya-iq. Aqlar garcawq lar ni ma jirdov mir, yawqha jir-a jir-aq ma laer. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer sharnoeq nar laqkhaq caer jeq jav ngar. Iqnan aqyawf shir-eu khawf, saflar mawr dui taqler gharduq ler mir-aer, lafsir jeq jav nga laer lawq. Miqyaer iqnan-eu aqyawf uqdzeur mir-aer, kharjaeq kharjawr-aer kov-ni, yamr tawq yashaq tawq yamr-anr yawqha nawq jawr deuq-eu, khoerdeuq tiq nar, nawq-anr ngaq keuv-ir yawf-eu mae laer tiqjawr, yawqha lawrgar mr-eu mir-aer, ngaq keuv mir-aer aqmyan-eu lawr, jeq maqnar gar, shir ngaq jer laer aer mir-aer, aerkhawf yawqha deuq-anr yawshar ma, yaqmiq-anr dov-eu shar mae, ir mae yaqmiq lawr. Aerkhawf yawqha yawqha siqbir yawqha dov jar mir-aer, maqghae nya mae laer, aqyuif aqnyir deuq khawf nar miqshaq laer, aqyawf lof-aer aernaeq jeq tiq ma lawr. Aqyawf aqyuif ma, aqyuif ma bi taef-aer aqyuif nar aqyawf maqjav mirnae lawr. Aqyuif ma deuq yawqha navluf-anr Miqyaer ghoer-eu. Guiqlanq ma, aqsur nae dav-ar nar mqdav-ar mir-a, khoer kawr lar, aryaq tiqjeq deuq nga lawr. Yawqha navluf, dawqtawq puq ma de, saqlaq saqma, aqpiq aqbawr, yawqha navluf dawqtawq puq ma. Iqmirnae nga nar, ngar khawf ni-aq, aqyawf nae gar mr cawq tiq ghaq nga lawr. Yaqguq laer teunav nar par guq mir-a nga khawf lawr-eq. Aerkhawf ni-aq, aqyawf nuikhanr shir-eu jeq tiqjeq-aq, aqyawf gharduq ngar sarkir kaq ma. Aqyawf lawr nar aqyawf gurmaq aer-eu lof-aer, arhu cawq-ir nga laer-aq, uvsawq nya nymq-mr-euq yir-anr lawr. Ngaq naeq-aer yawqjawr navluf maeqtawq mar yawqnan navluf, arnar uqsawq paw aqyawf le-eu maeqhu uqsawq paw lar-eu tiqgar jawr nae maeqtawq ma le. Arnar ngaq jeq-aer gar nuirluf ghaq lawr. Nawq-eu gar mr cawq shir nga-aer, saq jir shir nga-aer, ngar jawrgar tov laf. Aqjox-aer le tov-aer, taq-aer ni ngar caev-aer naeq nga. Nymrshawq-awr maeqtawq nae hawr-eu ghawq-ir tiq laer lawr. Arlo nuima sawq laer nya. Jeq maqghae nya lawr lawr tuvlaer ni. Yawqha gar mr cawq mir-awq. Aerkhawf aqyawf-anr ghawqmya nuikhanr shir nar aqyawf nae mr laf-eu deuq yaq deuq jir nga ngar nawr ghawqmya ni maqmr aqyawf nae gar mr nar, aqyawf-aq lavtsaq-eu siqnya, lavtsaq-eu yawduir siqnya aqyawf nar. Tmr-awq nga laer, yaqguq lawr lof lavtsaq naeq-a mae. Ngaq nae aer-eu jeq yawqjeq nav-awq aqyawf heulof maqtsaq nga, lof maqtsaq nga, ngaq maeqnaeq-a lawr-eq. Teumirnae aqyawf khawf guiqlanq ma de. Aqyawf nar, shir nar jirjeuq baw laer jarlif lafkhoer aertaq mae lawr, yaqcav pawlo nae jirjeuq baw jeq-aq aqyawf mqmaq maqbyav nyir nuisar-euq jeq-aq lawr. Aqyawf daefzir lafkhoer lawr. Teumirnae aqduimaf khawf ni-aq shir nar jirjeuq baw mae laer yanoeq taq-a de. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq lawr. Teumirnae ghawqmya ni maqmawf par ngaeq mawf mya. Heugar uiqle-euq aqyuif aqnyir lawr, saqlaq saqma deuq, saqlaq lawr deuq khawf ni-aq yawqjeq baw ma de. Laf maqya taqkeuv khawf ni-aq tiqjeq ngar-iq nymr lawr-iq maqgawr jav mirnae, aqduimaf khawf ni-aq aqdui yaer jawr ma lawr. Teumirnae nawmaf-anr yawqghaq navluf, ghawqmya jeq-aer par ngaeq ma guiqlanq huiqma laer ngar maqpar aerkhof naeq nar ngaq ha jir lar-iq. Teumirnae heumya taef ma de, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. Guiqlanq ma lawr, aqyawf ghawq-eu gar laer deuq, Kalizaq kur lafkhoer gar laer deuq tiq ghaq mae, yawbui bui lafkhoer-aq lof ghawq dov ghawq dov-aer-eu, derluf mur tawq-ar meur-eu jeq ghawqmya jeq tawqtawq laer deuq arjir laer yur-ar ma yawq ni. Teumirnae aqyawf ghawq ni-aq guiqlanq ma laer aerkhof naeq bawqtsaq mae yawq ma lawr, yur laer deuq nga lawr. Aqteumirnae nymr khawf ni-aq, aqyawf aqda aqyuif dur ghae-eu garkawv shir-euq garkawv khawf ni-aq aertaq nav laer tiqdeuq dawq laer-euq dawqcawq paer tmq-anr maqjaer jawr-eu saqlaq ma. Aqjeq tiq kawr lar arlawq. Aqkawr dar yuf-eu. Gaq-ir ma yuf-eu. le. Heupeu gar nae cawv-eu peu cawv dov nya-aer-a le. Arpyar tanqdmr jir-euq nyir-euq, lukeu karsar laer ur nae ghoflar-aq le. Nar laer, heugar cawvlar nya le aer naeq ngar yawtsar nar nar caer nya arpyar tanq laer ghoflar nya bov nga lawr laer. Aqkuv ma co jir-aq de saq-awr, mr nga, noeqmyaq ghoe naeq nga, noeqmyaq tiq ghoe-aer nga mawr laer, nar nar saq-eu, paerkhanq laer ghoflar nae noeqmyaq maqlar nya le laer. Nar maqmuir nya le maqmuir laer gar nae cawv peu cawv dov nya-aer taer-aer nar, par yuf nae-euq heugar, heugar tawf-awq aer-a. Heugar tawf pov ghae nya laer lawr. Maqbur gar dae, maqsiq gar nya maqsiq gar-aer le. Saevpyav gar bov pyav gar dae-awq aer le, maqgar dae. Maqsiq gar nya maqsiq gar-aer le. Uqtsanr par yuf. Oerjeq aqkuir tir nae-euq uqtsanr jeq yar nawq ler nya taef-aer le. Ngar davler ma mawr dzoe-aer nya taf taq davler-aer saqmawr-eu coer nya. Tov-aer ma laer nawq nar par tsanq tur nae saq-awr, baebae yoer nya-aer, baebae yoer nya, baebae miq yawkawr-a. Tsanq tur nae uqdaef taef-a, uqdaef par paef nar, maqshar lar nya maqshar lar-aer gar tawv-a. Nar uqtsanr par yuf nae lawr, miqpov nawq-eu nae, tsawrhaq yaqdir noeqshaq-awq nar saq, aer manr taef nar, yaer nae-euq laer uqduq-aer-euq jir nar jir shaw nga-aer, jeqdeur tsaq maqsiq-a. Aqyawf pov pyawv pov pyawv pov pyawv nar bi deur naeqlaf lawr, jeqdeur tsaq maqsiq-a. Nar aqkuir kuir nyiq nae taef-aer, pov uqtsanr yuf mir nyiq nar pov nawq-eu jeq nga. Mawrdo dovlan davler-a laer nar taq davler-aer loq, aqyawf-euq yawr cu lar. Nargawr teu mawq-awr nae kawv dov jir ngaq-aer yir mawf-eu nya. Haeq teu mr tae noeqtmq nya nga yawqghaq navluf jan de. Haeq mawr taef nga tiqjeq lar sar tsaq maqsiq-a. Nawr, nar-aq khoernar, nyiq pov tiqpov le, nyiq pov tiqpov lar nawq tsanq-anr nae, heugar uqtsanr jeq yar nawq laer nar nawq laer ov pyawv laf-ar nae, uqkuiq laer aer nae, laer jan le, ghoer laer naeq-eu ma. Aqjeq kawr lar teu laer-awr bartanq kawr daeq-eu siq. Heujeq-eu nargawr jav mir tiqghaq maqjawr le, nawr kawv tiqghaq maqjawr-a le. Teu mr noeqtmq-awq maqawr, maqnga kawv khav nae kawv daq kawv khav beu le laer-euq hawq-eu huiqni tmr nae jaqjaq laer noeq kawv khav beu laer taqjanr janr noeq tmr taef-aer mawf nya nga. Tiq taqjar jar dov ngar bae bir maqdov-a heu jir nya. Nya nan ja tiqghaq oe jae nymr laer tiqghaq oe laer tov-ir jir nya le. Teu mr taef noeq noeqtmq taq-awq de yawqghaq navluf-awr Kalizaq mur-euq. Yaer tmr taef nga tae, Jarlif lafkhoer aertaq-eu, arnar nga aer-awq taq-euq siq nga. Aqyawf ghoflar nae-euq armur teuir ghoflar nae dzeur-eu deuq dzeur tsaq maqsiq nga. Laer ghae taq nar yawfnyaf ler khawfni, yaf ler gar cawq maqlar keuv taq-awq. Aqjeq ngamaf-euq ngar ngar jawr dawq tae lawr. Khoerjeq tsawrhaq taq yawqnan nav jawr-aq yawqha taq tov taq ni. Caev laer lef nya maqjawr-a le. Maqjawr laf-a. Yawshawr yawqha cawq deuv jir-eu jir nymr taf-ar mae. Siqnya mae lawr laer aqgawr khawf lawr laer aqgawr khaq. Lawr khawf ghoe ghoe-eu deuq deuq nae deuv jir gar jir ma-euq laer-a le. Aerkhaq nae deuv jir yaer aer lar. Nar caev laer le-a. Ya maqjawr-eu gar, ngar jawr dawq pae lawr nyiq ghaq lawr. Haer laer naeq nga, yawqnan nav jawrgar nae aqgar ka ir-aq ler nar, aqyawf oeqpaq sheuq-eu nae-euq, tawqpaw pav ghawqshaq noeq paw ir-aq aer-a. Mardov mar-iq laer naeq, aqbur taf-awr laer naeq nga. Aqbawr pir myaf ler nga le laer-euq, tov-aer nar, aqbawr pir myaf ler nga le laer-euq, aqbawr pir-euq lo keuv tae nae ir-awq, aqyawf haw laer naeq nga. Aqbur taf-anr lawr. Siqnya deuq siqnya ngar, siqnya deuq siqnya taef-a. Oe mae khoerghaq oe nae khoerghaq nae bur-aq. Aqbawr pir myaf ler nga jir nar lawr. Nar ngar khoerduq maqjawr gar caev laer naeq nya. Ngaq-euq aqli nyiq li shir laer siqnya mirnae-euq. Ngar heugar deuq caev gaq ler nar, pyurshuir shuir aqdir nae maqtaf dawr de. Hae laer aer maqtaf. Nar khawf nar-ir maqle. Pyurshuir yaer shuir aqdir nae siq. Nar hae mawr lar mae mawr jir yawkawr ma ni. Mawr lar nae, yaer bae yaer bae, nar baw lawr-awr nar-aq nya. Shaerpyav-aer, aqbawr shaerpyav-aer nae lawr. Aqbawr yawshuif Guiqlanq ma lawq. Dawqja khawf yawtaef laer aqdui-a khawf laer mrnya laer lawr, nuigar ja gar nae ja ghaq arlawq, nuigar nae ja gar nae peuq ghaq, dawqja ja gar dawq naeq gar nae ghaq arciv kov ir lar laer teughaq nya lawr ni arlawq ni. Nar teumirnae aqyuif khawf nya yawqjeq pawma lawq, saqlar ma de, aqyuif aqtsu jar ma lawq. Teumirnae aernar, gar ca tiq tiq laer tiq-awr arlawq, guiqlanq sar saq-awr nae, gar nae baf nae dovler nar, arlawq, gar nae baf nae dovler nar khawf ni-aq, aqyawf mawrdo baf panqler nar, baf panq nae ghofle nar, ghofle nar nae hawq dovler taq ma arlawq de. Gar baf panqler ngaq laer, baf panqler ngaq ur iq ghoer-aq taqtser lawq, baf panqler ngaq laer aqyawf khoer yaghuf naq-ir nae hawq-aer taq-ir nga nae arlawq de. Hawq maqjaq ni-a taq lawq taf de. Aqnymr jeq arsar ma lawq, aqnymr saqlor, saqlor, saqlor ma lawq. Arsaq dawq aqduimaf maqaer aqdui janr nga laer nae dawr-aq, yawqghaq tiv le, mar mr keq, sarkawv yaq maf-eu ghaq maeqhu, nyiq ghaq tiq ghaq nar, saqlaq pir aqbar maf-eu hawr-eu smrmaq tiq ghaq nar, yawsanr khawf dawr-eu armaf, khoertaf nar, yawbyaq yawnyir aryaer maf-eu caw-awr nae, lo nae tawq-awr le ma jeq. Teumirnae lo nae tawq-awr le ghawq mya, heugar caw-eu gar maeqhu nae can de. Aernar saqlaq pir nar maeqnan tawq-awr le lawr-iq, arlawr lof-aer. Aernar daqyan deuq nar, lo maeqnan arlawr lof-aer hawr-eu, caw davlef gar-eu lawq. Teumirnae yawqghaq navluf heulof shar-euq jeq le lawq. Teumirnae lo-aer pyaeq taq de, loq ma. Aqgar awrlaf lafkhoer ur-awr lawq, aqyawf nar tiqkawv ur par-eu jaceuq laf de. Jaceuq naqpav nar-aq 234 nga-ar lawq. Aqyawf nar tiqkawv ur-awr nae, heudur jaceuq-aq ghawq maqdui ni-euq, aqguiqlanq sar-aer zaqtaq ghae-euq gar jaceuq jaceuq laf nar-aq, gar sar ma-ar lawq de. ngaq-anr nawr siqnya mae. Arnan aryamq-anr nawr maqbae minav-aer, ngar myavnan yadaef-eu garkawv nawq-euq sanqbof lafkhoer nawr bof-anr taq laf mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Sanqpaq, ngaq mirtsaq tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq-aer jaer gaqnya-eu ngaq ha-euq Aqda Miqyaer-or, ngamaf lufbar-euq lafkhoer shirler luf ngae, nawr zawr gaq-eu nawq-euq aqli mirtsaq khoertav bi le-awr, ngamaf nawq naeq-aer cawqcawq taf nya-eu taef-aer maqngeur. Nawq-euq dawqpae ngamaf yawflar nyani, Aqda Miqyaer nawr ngamaf-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu gharduq, yawbae Aqda-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf-anr ghawqshaq-aer jaer gaqnya-eu ngaq ha-euq Aqda Miqyaer-or, iqnan nawr zawr gaq-eu nawq-euq aqli, nawq-anr gaq-eu nawq-euq yaqyo pyeuf-eu ngaq ha-euq Kalizaq armur-anr taef-aer maqngeur. Taiq mirkhanq Eqsiqtiq armaf armur-eu aqyuif aqtsu geuf-awr nae gar mr-eu ngaq ha-euq aqsanq, aqyawf-euq ghawrmawr nawr armyan nan bi daef-eu garkawv, aqyawf-euq lafkhoer nawq nae khar bi daef-eu aryamq-anr keuvni nawr aqyawf-anr nuiq par zmq naeq-awr nae, iqnan aqyawf nawq-euq maeqshi uqdmr jaelar-euq baqdanae, iqnan ngamaf aqyawf-euq ghawrmawr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu arsaq saq-eu pov pyeuf ma. Daefluf-eu ngaq ha-euq Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf-anr zmq-aq, 30 40 khof dzaeqni daefluf Aqda Miqyaer nawq-euq gar bimr gharduq nawr aqyawf-anr zmq naeq. Laqkhaq caer duidui nya. Nawq-euq aqli-anr nawr zmq naeq-awr nae, nawq-euq aqli-euq baqdanae, ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef gar yamawr-eu mirnae khawf, Aqda-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu ngaq ha-euq Aqda Miqyaer-or, mqmir maqbae minav-aer nawr aqyawf-euq gharduq laeqhmq lavsav dan taq-eu jeq javlawr hawr nga. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq-anr Aqda Miqyaer nawq nae nawq-euq maeqshi ghawqdmr bi dzaelar-eu laer aer-eu-aq, ngamaf tsawrhaqzaq-euq daefzir nawq nae bifnaeq laf-eu khoer, shaq maqcaev-euq nuirkaq nawq nae maqyur khof-eu nuirkaq, ngamaf shaqyanq arnavni mr-euq khawf, arnavni nawr jawrgar ghoflar mawf-eu khawf maqghoflar nya. Iqnan ngaq ha-euq aqsanq-anr Aqda Miqyaer nawr nuima tsaq-eu baqdanae, iqnan aqyawf nae sheuqkhof nga. Maqngeur lawr, nawr aqjeur laf-euq arnan aryamq lafkhoer aqyawf shaqlaw zanqlaw-aer nar-eu gor-eu jeq-anr yagaq luf ngae, aqyawf tiqpawf-iq maqdaef mawf nya laer aer-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr aqyawf-anr ghawqshaq gaq gaq-aer nawr aqyawf-anr zmq naeq-awr nae, aqyawf-euq zaqdeuq, aqyawf-euq zaqmiq zaqyo, aqyawf naeq-aer tafluf-eu mirnae, tafluf-eu yawqghaq yawqnavluf khawf, aqyawf-euq baqdanae Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef-eu jeq ghaq mrnya ni, nawr aqyawf-anr zmq-eu lawq hawr ngaq laer mawrlar nya. Teumirnae hae aqyawf-euq baqdanae aqyawf-euq yaqmiq yaqzaq yawqghaq yawqnavluf, iqnan-aq myavbir dov duidui paq-aer ghae-eu arnan pyeuf-eu khawf, myavbir maqdov ni ngaq Da Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef-eu sarjax zif-awr daef-eu lof-aer, iqnan mqtav-euq mirkhanq lafkhoer Aqda Miqyaer nawq nae jawrluf mae laer, yawqghaq yawqnavluf nuima sharlae taq gar yamawr mirnae, aqyawfmaf-euq baqdanae khawf ngamaf khawf ni nuishar za mir-a. Laqkhaq caer nya. Teumirnae iqnan lof-aer ghae lar nya heu yaq, khoer-eu lafkhoer nae, aqyawf naeq-aer tafluf-eu aqyawf-euq zaqdeuq maqaer, aqyawf-euq zaqmiq zaqzaq yawqghaq yawqnavluf, aqyawf-euq oeqpaq oeqma yawqghaq yawqnavluf khoertav khawf, iqnan lof-aer ghae-eu nuisar za-eu jeq aqmyanluf zaqzaq yawdaef daef nyani, nawr gaq-eu nawq-euq zaqdeuq-anr Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba-awr ngaeq ghae nae-awq. Daefluf-eu ngaq ha-euq Aqda Miqyaer-or, yawqjeq yawqnavluf-anr nawr ngamaf gharduq lavshav naeqlaf-awr, iqnan khawf haeq arsaq saq aryamq keuvlar ngae keuvni, nawr ngamaf-anr bosav sheuqghae naeqlaf-eu Aqda-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan heugar ngamaf nawq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, iqnan ngamaf mrpaq sarpaq ghae-eu uqdaq dawqtawvluf-anr mrluiv sharluiv nyani nawr sheuqghae naeqlaf-euq mae. Ngamaf haeq-eu gar nae nar khawf, ngaq ha ghaqsaq aqyawf ghawrmawr yur-awr nae le-awr nae, taqduq taqyar-anr yataq ler mae. Teumirnae ngamaf mr-eu shar-eu gar-eu uqdaq dawqtawvluf-eu khoertav, Aqda Miqyaer nawr bosav-awr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, guiqlanq huiqdui dui mir-a laer smr maq tiq ghaq pyeuf bae-eu smr Aqda Miqyaer-eu gaq. Zaqmar Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae dovle-eu kakhof-eu guiqlanq yawdzanr, nawq-eu sawr-eu Sanr Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-eu, ngaq tsawrhaqzaq nae noeqmae maqdov-eu, laqkhaq caer nuisar of-eu, cawqcawq taf-eu, uqghoer nya gaqnya-eu, tsaqler dzoerler-eu uqdaq dawqtawvluf, iqnan heugar uiqlar mrlar nae jawrluf-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav, mqmaq maqbyav zarzir keuvle-awr nae bijav le naeqlaf. Aqmeq ma. Maqnavluf-anr yawqyawq maqmaq-ar laf tersaq lor. Miqsaer pyeuf-eu aqduimaf nawr nae bi kar-eu arlawq. ไปงานศพไหมคะ อันนี้ไปงานศพไหม ไปจ้ะ ไปค่ะลูก งานไม่รู้ว่าต้องทำยังไง นี่ไง